Mangolu do ho di tondinami, hupangkilalahon hami. Do ompung saluhutna i angka raja na sangap na hudapothon hami, na hasantian di Pusuk Buhit on. Ompung, nunga tangkas nangkin hami do ompung marboaboa di harbanganmi ompung laho ro hami. Tarlumobi ma ompung borum on na loja patomutomuhon tu angka na denggan i. Jadi on pe ompung, manatap ma ho, mangkilala ma ho ompung, aha pinangido ni rohana. Jadi on ma ompung, on ma pelean ni ma i. Di jamba i huri, di tingko tanduk i so papusoran i. Annon ompung, sahat ma tu adopan nima. Ingkon ro do hanima annon angka ompung marhitehon gondang sabangunan, ipot ni borngin. Asa anggiat ompung, las roha ni suhut, las roha ni situan na torop. I ma pangidoannami tu angka daompungnami saluhutna dohot namboru. Pos do rohanami bagasan tingki on ompung. Adong do i hami angka natuatua balanja pangimpalan di bosi, manginte do hami mata, maralamat do hami boi. I ma natuatua di Limbong Sagala. Ompung, na so hupangkilalahon hami, boi marsinondang songon on do ba ompung mata ni arim on. Alani do ba ompung sai marsinondang ma saluhut on do ba ompung. I pomparan ni daompung si Raja Batak Guru Tatea Bulan, si Raja Isumbaon. Tarlumobi ma na mangalean rohana tu peleanmu on ompung. Tu peleanmu on ompung, hupangkilalahon hami. Adong do sada dison do ba ompung, anak jungjungan na naeng sipaborhatonnami. I ma pomparan ni Siopat Pusoran Hutagalung. Alani i ma do ba ompung, na ingkon pajongjongonmu imana do ba ompung parhobas ni pamarenta, hombar tu pangidoan ni rohana. Alani i ma do ba ompung, hami ompung, na olo mangunduk do hami na olo pangundukan, na olo mangihut do hami na olo mangihutan. Nunga mangihut do hami do ba ompung ditogihon namboru on, na naeng pajongjongkon ulaon budaya i tu liat portibi on. On dope ompung mangkuling-kuling sabangunan, disitapangi talatala, dolok Pusuk Buhit parsadaan. Alani ompung, unang gabe bohabohaon halak, unang hami adong ompung baen na tarsonggot, unang adong hami baen do ba ompung na milas. Pos rohanami do ba ompung, didokkon natuatua, asa pir ma hau pongki, bahulbahul ma parsalongan. Ingkon pir do tondinami saluhutna do ba ompung, jala dor dalan di pansamotan. Asa tutur ma bulung sihala, tambor do bona ni ompuompu. Asa hamu do tutu do ba ompung na hupangasahon hami arian dohot borngin do ba ompung patorus pangidoannami tu Daompung Debata Mulajadi na bolon. Alai manghorasi ma i hami dohot simangot ni ompu. Asa nian ma pagabe na nitabotaboan, na nian ma tong hita gabe do ba ompung. Nunga holo hita do ba ompung mangulahon ulaon ni ompunta dohot namborunta, asa tangkas ma i tu panggabean. Asa dangka ni haut dolok ma i do ba ompung, tanggo ma i pinarentaiton. Na etek na magodang pininta ni ulaon on do ba ompung, sai sitongka ma i panahitnahiton. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hubaen hami patujolo parboaboaannami do ba ompung di partingkian on, asa hupamara hami ma horbo on do ba ompung, nunga sahat tu adopan nima, asa sahat hami horas, tangkas ma i tu panggabean. Songon i ma ompung boaboanami, rap mandok ma hita tolu hali horas. Horas! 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 Biar ma horbo i tu, songon i. Mundur ma hita, mundur ma hita. Maju ma horbo i tu.